No tervist kõikidele vaatajatele, minu nimi on muidugi Haal Tanel ja täna on siis üks järjekordne ilus, mis kurad ilus hommik see on, mingi padu vihmiselt, mingi üheks hommikul juba see on. Igal juhul, ma tahtsin täna siis rääkida natukene sellisest mängust nagu Fallout 76. Ehk siis uus Fallouti mäng, mis tuleb välja nüüd üsna peatselt ja mis on siis täiuslikult multiplayer, ehk siis mitmik mäng, eks ole. Ja ma olen suht kindel, et väga paljud vaatajad ka on mänginud mingil ajal Fallouti, mingisugust Fallouti mängu ja mõni teist on ka väga suur Fallouti Fallouti himuline, eks ole. Siis ma tahtsin lihtsalt tuua teieni enda arvamuse sellest mängust, kuna just mingi 24 tundi tagasi lasti tohutul hulgal uut materjali välja, kuna mingid inimesed said koha peale minna ja mängida koha peal, kus see mäng nagu reaalselt aset võtab, eks ole. Mingi 3 tundi vist said seda mängu mängida lihtsalt teiste inimestega ja said ka filmida siis 4K-s ja edasi. Ja selle taga siin jookseb GameSpoti mingi 4K footage, mida ma ilmselt teile näitan ka praegu siin. Aga tahtsin jah natuke rääkida seda, et sest et Fallout, eks ole, on väga-väga suur franchise ja väga-väga südamelähedane mäng paljudele mänguritele ning seekord siis Bethesda tahab viia selle mängu mitmik mänguks, ehk siis ta on kogu aeg olnud single player elamuseks ole üksik mäng, saad omas tempos minna, salvestada, järgmine päev edasi minna, lootida ja edasi, aga nüüd on minemas mingi täiesti teist teed. Nad ütlevad küll, et nad teevad nagu single player üksik mängu Fallouti, nagu täiesti eraldi veel on ju Fallout 5 näol. Aga selle on tahtsid tuua nagu eraldi, et oleks nagu mitmik mäng, mis on kogu aeg siis online, eks ole. Et kogu aeg interneti ühendusega. Ja noh, mõnes mõttes ma usun, et paljud teised fännid ka on nagu lootnud, et mingil hetkel tuleks midagi nagu multiplayeriga seoses Fallouti maailmas, eks ole, välja. Aga see, mida ma olen nüüd vaadanud mingi tunnikene, see on see, mida mina isiklikult näha oleks tahtnud. Me nägime juba varem mingi E3 ajal, eks ole, me nägime natukene mingi klippe enne sellest ja presentatsiooni. Aga ei saanud nagu väga nagu aru nagu kõigest veel on ju, aga nüüd on nagu puhtal 3 tundi. Puhas 3 tundi, oli vist GameSpotis, oli 3 tundine klipp, oli kellegi teise poolt. 3 tundi täpselt mängimist, lihtsalt jutti. Ja vaatsin mingi tunnikene pluss ära, vaatsin veel mingi paari teise YouTuberi videot. Ja no ei püha müristus, kui pekkina keeravad selle. See tuleb masendavalt igav lihtsalt, masendavalt igav. Ma mõistan, et nad oskavad väga hästi teha üksik mängu, nagu storyt ja edasi, kõik lihtsalt, mis on üksik mängu näol Falloutides olnud, on minu arust freaking ideaalne olnud. Okei, nipet-näpet võiks on ju, eks ole, muuta. Aga tervikuna on nagu mäng ikkagi väga-väga võimas. Kuigi Fallout 4 ei olnud väga midagi uut Fallout 3-ega võrreldes. No okei, natukene oli ikkagi, aga siiski suhteliselt samad mängud. Ja 76 nagu on siuke, et nagu Fallout 4, aga palju asju lihtsalt ära võetud ja pandud, et näe, nüüd te saate 24-32 inimest vist oli ühes serveris maksimum. Ja see on kõik nagu, ühtegi inimest, ühtegi nagu questi andjad on, aga on mingid robotid, ühtegi inimest ei ole seal. Mingid kollid küll on, keda saad tappa on ju. Aga see on ka põhimõtteliselt kõik, mis seal teha saab. Lihtsalt jooksed ringi, tapad paar kolli ära ja võibolla loodad, et näed mingit inimest. Põnev. Ja siis, kui sa näed seda inimest, siis sa saad teda kohe maha lasta. Ma ei tea, võibolla on serveris mingi sükkene kastikene, kuhu saad linnukese panna või vähe ära võtta, eks ole. Mis laseb nagu kohe sul teda hävitada, on ju. Paed kohe mingisugune selle nukiga, eks ole, teda mingisugune mäkku, on ju. Aga nii palju, kui ma kuulasin teiste inimeste juttu, oli see, et kui keegi tahab sind härässida, on ju, nii või naa on nagu siukest mängusest teemaks, kui sa nagu juba täiesti läbi mängid. Esimest on mingi paari päevaga on juba siuksed vennad seal platsis, vahet ei ole, sa ei saa nagu sellel vastu kuidagi hakata, on ju. Aga nad on teinud mingi süsteemi, et kui inimene tuleb sind härässima ja sa ei vali nagu mingi valik või midagi tuleb ette, et mingi et teine inimene ei saa sind lihtsalt otse maha lasta, et kui ta sinu põht pihta laseb, siis ta teeb hästi vähe damage'it. Ja see on umbes nagu meenutusev sest nagu Tom Clancy The Visioni seda rogue süsteemi, mis ka nagu otseselt, see oli eilema või lihtsalt mingi väike bullet sponge imine ja mis iganes veel seal. Aga see ei tööta nagu, see ei tööta ja sa lased inimest ja sinu damage läheb pooleks või midagi siukest ja siis ta vist, kas ta sureb ära või
või ma täpselt ma ei mäleta praegu, mis asja ta rääkis selle, aga see ei ole nagu lihtsalt nii, et sa näed mingisugust mingit inimest on ju, oh ma nüüd snaibin maha, ei saa, ei, nagu põhimõtteliselt surematud venad, et mida sa siis teed seal nagu reaalselt? Et okei, okay, jooksed ringi on ju, mingi tapad inimesed kolle, kogud mingit looti on ju, lased mingi nuke välja, nuke on see põhiteema ja saad mingi nuke, võtta mingi nuke koodid asjad, eks ole, siis minna mingis spets kohta valida kaardi peal kuus, sa seal nuke tahab visata, nii oo, ma nägin, et see vend oli seal enda baasi üles ehitanud, aga baase saab mingi ühe kliki vajutusega lihtsalt üles võtta ja teises kohas üles ehitada. Ja siis nii, et kui sa seal nuke lased, siis ilmselt seal kedagi ei ole enam sel hetkel. Igal juhul sa saad nuke saata siis kuskil on ju, see on ka see, et sa ei näe ju seal kaardi peal mitte kedagi, kus sa tead, et seal keegi üldse on, lased lihtsalt nuke, vägev, äge, mis nüüd? Mingi teema vist oli, et kui sa nuki lased on ju, siis on mingi hull radiatsioon alguses seal, võid sinna sisse joosta, siis saad mingi special powerid endale mingi, teed rohkem damage'it, aga mingi, võtad rohkem damage'it ka ja mingi siuke teema. Ja hiljem vist, kui see mingisugune radioaktiivsus seal maha vaibub on ju, siis on nagu, see maailm on seal nagu muudetud teistsuguseks. Ja mingi teise kolle veel seal juures mingi, siis saab mingi ekstra looti sealt või midagi, ma ei, mingi siuke teema. Aga kui kaua sa viitsid siukest asja nagu seal ei ole nagu midagi teha, seal on mingi quest, nagu mingi quest on, aga nagu see on nii tühi kuidagi, see näeb nii tühi välja, ma ei tea, nagu plus, kui ta ei ole veel märganud, kaade sagedus on lihtsalt kohutav, aga see ei ole ilmselt lõplik ehituseks, ole tavaselt mingi viimase mingi kuu kahe jooksul parandatakse kaade sagedust tavaselt täielikult ära. Enne lihtsalt ehitatakse mängi plokki haaval üles on ju, siis puhastatakse kood, et oleks nagu siukene võimalikult sile ilus ja siis FPS tõuseb ilusteks vaja. Aga hea, see on masendav, 4K resolutsioon, aga mingi FPS on kuskil 20 vahepeal, seal 15 võibolla ja siis lihtsalt koos. Ja siis mingi loading ajad ka veel, mingi läheb kuskil majja sisse see põhihotell on ja ma olen ka lugenud mingit juttu Ameerikas sellest. Mingi hotelli alle ehitati, eks ole see tuumapunker, see on samas kohas. Samas hotellis, aga see sisse laadib, see on laadimisaega ja see laadimisaega oli mingi räigelt pikk lihtsalt, mingi minut aega vist või? Kes see viitsib sinna sisse minna sellepärast? Mis on sees nii huvitavalt siis on? Oh, igal juhul jah, mingi siuke kahtane lugu selle Fallout 76, ma lootsin, et kui see extra footage saaks olla välja tuleb, et siis ta näeb nagu oh, väga lahe välja on ja inimesed lõpuks räägivad, et oi, see ei ole ikka nii, mis te arvate, et tegelikult väga fun ikkagi. Aga ei, ei ole, see on mõtetud tavaline vana multiplayer. Ja üks asi, mida ma näen ka on see, et vaadates nagu kuidas inimesed lihtsalt armastavad Fortnite'i ja noh, mõnes mõttes ka natuke Pupki, jos ole Pupka alustas võibolla, okei, mitte Pupk, okei, oli võibolla siis DayZ, millest kõik arenes edasi, eks ole. Aga Fortnite hetkel lihtsalt täielik turu liider, eks ole. Aga ma näen nagu, et see mängumood, kui ma ise proovisin ka seda, ma tegin see freaking Fortnite'i video, mille oli mingi proppumoodi vaatamise juba. Ma tean, et te tahate veel, et ma mängiksin seda, küll ma mängin, ei ole vaja mingi, ei ole hea, kõike head korraga vaja, eks ole, aga ma sain kohe aru, et see on ma näen, miks nagu inimestele meelib see, see on fun, see on lihtsalt fun, see ei ole vana mingisugune Quake või midagi, ja ka Quake'i tehti uus Quake on ju, tehti uus Unreal Tournament, Unreal ei ole vist veel välja tulnudki, aga need vanad mängud, mis olid tolle ajal on ju, turu liidrid, tuu täielikult valutused oma valdkonna ja multiplayer laskmine on ju Quake, Unreal ja siis Counter-Strike on ju, Counter-Strike on siia maani väga okei. Aga nüüd ka nagu vaikselt näete, et asi muutub, liigub sealt ära, see nagu CS on veel enam vähem aru saadav, see on kiire siukene, tiimipõhine, väga siukene võimalus väga nagu profi tasemel mängida seda on ju ja väga hea võistlusi korraldada sellega. Aga ma näen, miks nagu Fortnite'i stiilis need Battle Royale'id lahedad on ja kui Battle Royale nüüd mingisse top AAA mängu tuua on ju, siis nagu nägime nüüd just hiljuti Call of Duty'st on ju, paljud olid, oh my god, Battle Royale tuleb Call of Duty, rip Call of Duty, aga ma olin nagu, dude, Battle Royale on jumal freaking lahe, kui AAA mingisugune tootke on ju, oma räiged rahad sinna taha ja teeb midagi muud, sest praegu me oleme näinud, et Pup tegi nagu eriti realistlik üritas teha, see on nagu kõige funnim ja siis Fortnite on nagu multikas, nagu World of Warcraft on ju, aga midagi keskmist siukest ei ole nagu veel väga tehtud on ju, aga ma ütleks, et Call of Duty läheb kuskil sinna keskele võibolla või
ja minu arust jumala hästi peaks sobima see. Ja ma ei jõunud mängida Battle Royale ise, aga ma vaatasin teisi streamere mängivas seda. Sõber Artur ka mängis seda ja kõik ütlesid, et jumala hea, kõik jumala hea. Ja ma vaatan videotest ja ma näen, et see on ka freaking, see on suva huvitav, ma tahan seda mängida, kui see välja tuleb. Ja ma üritan selle mängudele saada. Aga Battle Royale mood on see, mis on nagu edasi areng. Nagu sellest Quake'ist, Unreal Tournamentist, CS'ist. Miks me peame jääma nagu mingisugusse mingi kivi ajastusse? Kordi ma Unreal Tournament Quake, nad tulid 20 aastat tagasi välja. Muidugi, tolle, need olid teised ajad üldse. Meil oli palju limiteeritum mingisugune vaate väli, eks ole. Ja palju rohkem limiteeringud oli, mida saab üldse tehnoloogiaga teha, on ju. Me ei saanud nii palju mängijad üldse korraga ühte kaarti panna. Kaartel on põhku lihtsalt. Väike plahvatus lihtsalt käib. Aga nüüd tänapäeval nagu asi vaikselt areneb, on ju. Miks me peame ühte mängu moodi jääma? Nagu, okei, see töötab, on ju. Aga kuskil on vaja edasi arendada. Ja me ei tea, mis võib olla mingi järgmine, mingi suur pauk. Aga Battle Royale on freaking fun lihtsalt. 100 inimest. Korralik kiire fun, saad surma, saad koheselt mingisugune järgmisesse mängu minna. Laadimisajad on kiired, eks ole. Lihtsalt freaking fun, ilus näeb välja, sõpradega tore, vaenlastega tore, nii, saad mingi teabagid on teise. Nii et, jaa, Fallout 76, kui nad lihtsalt, miks nad läksid seda liid? Miks nad ei teinud Battle Royale? Miks? Kas nad lihtsalt tõesti kartsid, et ei, ma ei tea, see ikka ei ole nagu vanemate inimeste silmis ei ole nii hea nagu. Keda te kuulete üldse nagu? Oh god. Igal juhul. See oli väike jutlis, et ma tahtsin teile täna rääkida siin. Loodan, et oli natukenegi huvitav ja midagi ekstra teile sinna kuulamiseks. Ja kui teil on midagi enda poolt öelda nagu selle sisu kohta, siis jätke alla kommentaare, et mis ise arvatuses teemast. Kas Battle Royale sobiks nagu Fallouti või olete ise praegu Fallout 76 nagu ta praegu on rahul? Või üldse tahate misegi muud täiesti teissugust näha. Ka Battlefield 5 tuleb Battle Royale, ma arvan, et see võib täitsa okei olla, sest et seal vist saab ka mingisuguseid tuumavomme visata, nagu ma aru saan. Mingist trailerist nägime, aga nad ei ole vaata Battle Royale kohta midagi rääkida, see tuumavomme ei ole ka rohkem näinud. Ma arvan, et see on mingi Battle Royale teema, mis võib päris freaking lahe olla. No Battle Royaleis, kui sa leiad ikka mingisuguse, oh my god, Battle Royale, miks kõik ei ole Battle Royale mingi nuke teinud? Lihtsalt jooksed, mingi veel lased mingi hullu nuki sulle kõrvale teist. Siis mingi tangiga lihtsalt lendal teist. Igal juhul, okei, kuulge, oli fun. Ma loodan, et väga ei pahanda, et me ei ole pikka aega mingi kraami teile teinud. Aga ma teen üritan, ma tean. Kool ja töö kõik on alanud jälle. Nii et ma pean mingit kontenti teile tooma, et oleks natukenegi lõbusam seal sellistel hallidel vihmastel päevadel. Igal juhul, tänud, et vaatsate. Video eeldis, jätke üks like ja subscribe ja ning kohtume peatselt taas. Tšau!